Mga kastorya, ganina nakakaon na ta og bunga sa uway. Karon atong nakita ang punuan sa uway. Sir, grabe man din siya katunukon. Grabe kaayo katunukon ang uway. Sumawag din siya pag Ang punuan, hantod nga mosaka na siya, pero how many years taas na siya, mo labaw na siya sa kahoy gani. Atong nga kudakan gani. Pamunga na din siya, sir. Pero gi-preserve lang gihapon ni nato, sir, kay ang purpose untaan ni adto para man ni sa paghimo sa mga kuan kanang mga duyanan sa bata, kanang mga bukag, mao na kani adto, pero dinhi gi-preserve gid namo, sir. Kay aron nga makita sa mga kabag-uhan, mga batan-on nga mao dinhi uway ratan. Kay kani adto dili kay ni kadagko, sir. Kay pagkaon man pud ni sa tao. Ang kani siya sa dagko na, ang diha putlon, katong dagko na dili kini gamay. Putlon, unya kini ang ubod isugba ug dili sa bawon. Sa gulan na nimo og bulad or tinapagwapo na kaayo. Mura din nagdabong gyapon. Oh, para sa ubod sa uway, ubod sa kawayan. Kini ubod ra dayon sa uway. Muna ratan. Pero mao gini ang punuan gamay pa ni, pero how many years mo taas na gini siya, mo ngadto na sa taas tupong na sa kahoy. Bag-o pa kanang bag-ong tagak, mana mura green pag gamay pa kana. Hinog na ni sir. Hinog na kayo. Hinog na kana. No, libre ra ni diri sa Kalasangan. Kapayom gyud ka. Igo-igo gud ang aslom.